Songan nang pamotohon haminakingan manguduti mamuse barita siat toba. Na joloi ditiki pajajahan ni si botar mata tutano Batak hira ujung ni tahun 1800-an. Disuani si botar mata do bona ni poji manang hapas didolok-dolok na makaliangi hutameat di topi ni tau toba. Nuaing, dung pulik pamaritaan ni Toba sia Tapanuli Utara di paujak mah hutameat do mutu kecamatan Tapahan. Namar balok tu hutagijang dohot huta Sitanggor di Tapanuli Utara. Mangihuto turi-turian na di baritahon ni Amang Amir Simajutak, nuaing nunga marumur 70 tahun na sida. Na joloi disuani si botar mata do bonani poji di saluhu dolok-dolok nama kaliangi hutai. Jala di Guari Maun, poji Palembang manang hapas Palembang. Hati-hai diajari si botar mata do parhutameat lau mamital poji gabe bonang. Jala di borna manang diwarnai ma bonangon siatano. Parbuai doho bulung nihau na adong dihutai laus ima dipake akka ina sian hutai lau mabain ulos marhite partonunon. Alai hira di tahun 1940-an sudah do sude bonani poji nani suan di bolada sina joloi. Alai molo masin pamital bonang nahira dos rupa natu lereng si goheton sanga dope di ida jala di permiam-miam Amang Amir tiki hadak dana kona ala somar pake be masini. Ala sulit di dia yang matung rupa ni bana di na itu nun sorha ini dia mana minta bonang. Memereng pon ani produksi ni dang be alai rupa ni apa ala pemintal lain bagus gaya itu tidak ada kan apa pada bang itu. Soalnya bagi lokal, kan aku apa lokal dari gini, dia kan pendek go, soalnya bang itu. Nuaing tading dope hira onom kabonanai bonani poji di pusok ni hutameat alai dang sinuan ni bolada sina jolo ibe bonani pojion. Di dopar hutai di si bonani poji sinuaing sinuan ni na tua-tua na jolo nama sian latani poji na nisuan ni bolada. Dung sudah bonani poji i ulahi mamuse manuhor bonang aka partonunan na adong di hutameat. Jala di dolok-dolok nama kaliangi hutai nunga gabe toba ni hau pinus be nuaingon. Sian Kabupaten Toba, Toba TV, mabaritahon.